Phung kaham, tini Kokborok sal. Kokborok salno rwgwi ang nai tongnai joto ani takhuk bukhuk okra chakra tei ani jara friends tongnai, ani jara followers, ang borokno Kokborok salni belai belai khlai ani khani hamjakmung tei okrarokno ang khulumung yapharo. Chwng saimano Kokborok chini amani kok, amani aro jeta chwng swrwngwi chwng tabuk society o borok bai kok sana bagwi chwng bebohar khai tongo, omono no chwng amani kok ebong Kokborok sao. Kokborokno twiwi onek chini bisingo chorcha tongo, bitorko tongo, criticism, criticize onek kisu tongo. Hai phano chwng jotto chini amani kok Kokborokno hamjago. Haste sorkar Kokborokno sorkar ni kaisa sorkari bhasha hinwi saklai rikha. Aboni por theke no school, college, university rogo tabuk Kokborok porijagwi tongo. Chini chwrairok Kokborok swrwngwi tongo. Kokborok bai tabuk college, university o chini kwbangma chwrairok pori jemon tongo. Recently bibhinno college rogo bo Kokborok teacher recruitment khai rijakha. Ebong kwbangma thousand school o Kokborok porijagwi tongo. Kokborokno chwng taibo bini development chwng khaina nangnai. Aboni bagwi haste sarkar bibhinno yapri semani chwng nukha. Aboni bagwi chini central government bo onek chwngno chubachu ri tongo. TTADC o jemon Niti Ayog, age 15 Finance Commission theke bo chwng nukha, bibhinno Finance Commission rok rang chubachu rikha development ni bagwi. State government bo chubachu ri tongo. Kokborokno twiwi horop specially onek bitorko wngmano, kintu ang a bitorko thangya. Ang sana naio je Kokborokno twiwi taibo swinani, taibo abono chwng bahai khlai kuchugo tisaiman a prayas chini tongna nangnai. Roman horop wngwi mano, Bangla horop wng mano, othoba chini Devanagari script bai chwng jara swi mano, chwng swinani dorkar. Kothoma, tarpore folktales wngtho, nini rwchapmung, tarpore nini siklarokni onek kisu omo hai tongo, jeta kokphir hino chwng, kokdoma hino, tarpore kokrwbai, omo hairokno chwng teibo bisi bisi khe swi chwng chini next generation ni bagwi kwlangna dorkar. Ang saimano je Tripura University ebong bibhinno colleges rogo pori rwna bagwi even chini reference book, boini onek obab tongo. To jara swi kwrwng borok abono uansukna nangnai, bisi bisi khe swina nangnai. Ebong haste sarkar chwng uansugwi tongo, teibo jara writers tongnai, forum, writers bibhinno group tongnai. Borok jodi boi kwtal sapokha hinkhe chwng bahai khlai borokno honorarium teibo bisi khlai rinani, borokni boino sapoknani, ebong bibhinno activities ni bisingtwi bahai khlai Kokborokno teibo chorchao chwng tubui man. To kajei tini pura haste beremono bibhinno jagao Kokborok salno rwgwi bibhinno activities chwng nuknai. Musamung, rwchapmung, kok salaimung panda, jara swi kwrwng, jara kok kwrwng, borokni pandarok chwng nuknai. To aboni bagwino ang sana muchungo, bitorko thangyawi chwng je ja mansak, tini salo at least ebong sara bosor bisi brum brumno chwng chesta khaina nangnai je ang tamo si ani culture, hukumu, mukumuni somporke abono ang swiwi written form o kwlang thangkha hinkhe ani next generation abono pori mannai, swrwngwi mannai. To hai hinkhe se chini Kokborok abo teibo develop wngnai ebong kunudin abo kwmai thangglak. Onek language chwng nukha world o written form o kwrwini bagwi abo kwmai thango. To script twi kisa bitorko tongo thik no. Ani kok hinkhe aro thangyawi chwng joto je Roman bai swi mano swidi, je Bangla bai swi mano swidi, Devanagari okhor bai swi mano swidi. Chini generation ni bagwi chwng literature chwng kwlangna nangnai. Chwng sahityo jokhon toiri wngya, porinani jokhon abo scope kwrwi wngnai, tamono porinai? Hinkhe ani folk tales, agini kahini tamo tong, abo dhormo wngwi mano, abo bibhinno chini society ni raida wngwi mano, chini custom ni uporo, chamung ni uporo, rwchapmung tongo, mwsamung ni abo tal theke bibhinno ye, abo swi kwlangkha hinkhe abo chini phainai salni bagwi belai nangmani wngnai. To Kokborokni salo haino hai nai tongnai ani Tripura hasteni, Bharat hani tai Bharat hani phataro jara ano nai tongnai, chini Kokborokno hamjaknai, Kokborok sanai joto takhuk bukhuk rokno ang haino hai o phung aisiri sirini khulumung tai ani khani hamjakmung yapharwi ang jotono kaham tongbaidi hinwi ang Bhagavan ni thani ang prarthana khlaio. Hambai jotono nai tongnai takhuk rokno.